بونجور ميفلات، ان شاء الله تكونوا بخير. اذا كنتوا سمان ولا عندكم ترهلات في الجلد تاعكم في الكرش، ولا كنتوا سمانوشين وراكو تعانيو من السيلوليت والغلاشمون دو بو هذوك الماء، غير خليكم في هاد لا فيديو باسكو راح تفيدكم بزاف. اليوم جبت لكم ان سونتر واسمو ماد فيت، سونتر دو سبور اي بيان اتر. راح نديرو فيه تورني اليوم، راح نتلاقاو بالطبال اللي فيهم باش يعرفونا على كامل واش يديروا. داكوغ سو ان شاء الله يفيدكم. Bonjour Madame Boukhalifa. Bonjour. Merci beaucoup كي رحبتي بيا في le centre de bien-être تاعكم. الله يسلمك. Alors, bon, ça fait plaisir qu'il y ait un genre des centres en Algérie, les rares وين نلقاوهم. Alors, حبيتك تقولي لي واش عندكم كامل في لو سونتر. انا ديجا راني درت لكم تور، درت لهم تور كامل شافوا، مي حبيت تفهمينا en détail. D'accord. مرحبا بك de toutes les façons. Merci beaucoup. C'est un centre de bien-être. On l'a nommé bien-être. Ouais. Voilà. On en a plusieurs appareils et chaque appareil a sa spécificité. D'accord. Alors, par exemple, on a les lits à la pierre de jade. Donc tout le monde y a la pierre de jade, c'est quoi? C'est une pierre précieuse et c'est un lit qui est porté de rail. Oui, il fait des massages tout le long de la tête jusqu'aux pieds. Voilà. D'accord. Pour traiter plusieurs causes, le rhumatisme, l'arthrose, l'hernie discale, c'est pas traiter mais soulager la douleur. Oui, oui. Voilà, le plus important. Et on l'utilise dans le cadre de diminuer de la graisse. C'est le plus important dans mon centre. D'accord. On a un deuxième appareil, la pressothérapie. La pressothérapie, c'est un pantalon avec des pressions étudiées et qui sert à faire le drainage lymphatique, c'est-à-dire éliminer la retention d'eau, diminuer la pression d'eau qui existe dans les membres inférieurs. Oui, surtout qu'il connaît. On a une petite salle de sport équipée de 4 tenues de ENS. Ça, c'est M. Boukhalifa qui va mieux vous expliquer. Inch'Allah, on va tester Inch'Allah اليوم. Oui, vous allez la faire après avoir passé par Alors, Honda. احكينا على La لوندا. princesse, on Ouais. a nommé la princesse. Elle a des effets miraculeux pour certaines femmes. Certaines, elles ont tendance à aller plusieurs séances, mais on a des résultats, je dirais bien, superbes. Oui. Voilà. C'est un appareil, c'est la dernière révolution. Ouais. Elle a 3 effets. Le premier, elle élimine la graisse. Le C'est bien. deuxième, c'est traiter la cellulite. Le troisième, c'est éviter le relâchement. Réduire le relâchement, qui est très important chez les femmes une fois qu'on perd du poids. C'est bien. Voilà. Elle a comme effet, elle a le même effet qu'un micro-ondes. Voilà. Donc on appelle Honda DK, Ouais. Colwez. Elle a l'effet d'un micro-ondes. C'est par des micro-ondes. Elle nous donne des micro-ondes et ces micro-ondes pénètrent l'eau, vont faire chauffer l'eau et cette eau va sécher tout en cassant la molécule de graisse. D'accord. شحال نقدروا نحو من سنتيمتر بها من لا سيونس الاولى؟ Allons de 1 cm jusqu'à 6 cm, 8 cm. Oh, c'est super.
Ouais, Tout ouais. dépend de graisse. Ah, Une c'est graisse bien. ancienne peut aller jusqu'à une graisse récente Ouais, peut aller jusqu'à 8 cm. c'est La bien. graisse ancienne peut aller jusqu'à 2, 3 cm, 4 cm, elle peut les avoir. C'est bien. Voilà. Alors, حنا اليوم واش راح نسيو اليوم راح نسيو على mes bras. على les bras تاوعك. Oui, On va enlever, vous n'avez pas beaucoup de graisse, mais vous avez un relâchement. oui. Vous avez perdu beaucoup de poids, donc il vous reste un petit relâchement. On Ouais. va essayer de l'enlever. سورتو مع الكونفينمون لي سال دو سبور مغالقين، انا هذاك هو البروبليم تاعي، كي حبست السبور هما اللي عاودوا. اكزاكتومون. ما كاش يا يو ان ريلاشمون. ماشي وحبست سبور ومام في الدار كي ندير ما نلحقش هذيك لي طونسيتي تاع لي سال، سورتو هما اللي نرفد البوا انا. سو يلا نبداو. اوكي يا داك. Ce n'est qu'un simple massage. داكور. Bah oui, c'est des petits massages comme ça. بون انا نحس بالبروده. Bah oui, de froid au début. باش تشد la peau تاعك. C'est pour ça واسمها كول. Ouais, c'est froid. كول c'est froid. Vous avez un petit relâchement là. On va essayer de réduire ça. فوالا. ها هي. بون هذه هي لاتوني اللي نلبسوها، تجي هكا وفيها البوم ماشي حنطرطبو راح نديرو سبور برك. فوالا كاين هذه دوكا مسيو بوخالفه يشرحنا. هذه c'est une tenue complète, c'est une tenue d'électrostimulation. Elle est bourrée d'électrodes à l'intérieur et grâce à ce simulateur, on fait fonctionner les électrodes pour faire contracter les muscles les plus profonds. Grâce à cette tenue, on fait fonctionner 350 muscles à la fois. Donc, le système تاعها 20 minutes équivalent à 4 heures. Donc, on peut dire la règle de 3, راح تلقى واش راكي ديفونسي هنا fois 12. Donc, اللي حاب يحسب يحسب après 4 heures, 20 minutes ici, 4 heures برا. Donc, on نحسبوها في الوقت نلقاو بلي درنا 12 fois ce qu'on est en train de dépenser comme énergie. C'est pas نشوفوا لهنا. هنا les dépenses d'énergie en calories راح يجوك هكذا. يخرج لك هنا le total de calories multiplié par 12 en réalité. انت ما تحسيش مي لي muscles profonds اللي ما عمرنا ما خدمناهم هما اللي حيحركوا. D'accord, en plus des muscles superficiels. Donc le plus bon c'est que كي نبداو نخدموا حنا يكون هنا نخدموا beaucoup plus في الروج. سافي انت ومن بعد كي تكونترولي روحك في لا راح تكونترولي روحك. هنايا سكون في رونتري في لي دوني. qu'on a fait rentrer les données. Là, là, c'est la fréquence maximum. Là, il y a une formule qu'on doit faire rentrer. باش يعطيني le nombre exact ou le taux ou le nombre de fréquences cardiaques تاعك toléré par votre corps. هنا يعطيني 180. Ça veut dire que كان نولي لهنا يافيشي لي هنايا 84. نهار تبدا دير السبور تاعك 180 سي لو ماكسيموم لو كور تاعك واش يقدر ياكل. ما نقدرش الكوتش تاعنا ما يقدرش يطلع لك فوق. لو كان يلقى 200 يعاود يحطك. مي انت اللي مليحه معاك ومع الكوتش سي تحرقي في الروج. بليس تحرقي في الروج بليس لي كالوري يكونوا بليز امبورطون. ما يجي الروج. شحال من مره مليحه باغ سيمين؟ سي 2 fois par semaine. 2 fois par semaine. Le deuxième avantage نقولوا لهنا باش نكونوا على مع voilà, deuxième avantage des KNA, c'est que on voit P1, P2, P3, P4, P5. C'est des programmes. Il y a 3 programmes, P1, P2, voilà, P8. Donc P1, P2, P3, 1, 2, 3, c'est tonification. C'est spécial, programme pour tonification, c'est-à-dire musculation en termes larges bien utilisés. 4, 5, 6, c'est cardio. باش نضيقوا الحالة. 7 c'est cellulite. Et 8 c'est relaxation. C'est pour ça qu'on affiche généralement 30 minutes. Donc 20 minutes de sport, on va adapter qu'on s'allonge, on dit 10 minutes de relaxation pour relaxer les muscles. C'est ce qui fait que vous pouvez le lendemain récupérer assez rapidement, mais comme je les contractures, les courbatures ou rien. Voilà. D'accord? D'accord. Merci beaucoup.
يعني شوفوا كمية العرق، ما شمختش روحي هذه. انا دوكا ينحات لي لاتوني بون هذه تاع شحال لي طونسيتي شحال شوفوا كمية العرق اللي راهي اللي عرقتها اليوم فريمون صح يعني فوا 12. الوغ ان شاء الله يكون عجبكم لو سونتر مات فيت، ودوك نخليكم كامل لي زانفورماسيون في لابار دانفو. هنا راح يخرجوكم سوا وين جاي، بون هو جاي جينيرالمون في لي باناني، مي وين اكزاكت راح نخلي لكم هنا نيميرو كامل تحبوا تكونتاكتيوهم اي تو. الوغ حبيت نحكي لكم على واحد البوان انا فادني بزاف من وانا ندير سبور، سورتو ملي زدت ديكوفريتو سي كو البنات باش تخدموا المشكل بيان، يعني باش تكون عندكم افيكاسيتي وانتم ديروا سبور توجور قبل ما تبداو هذاك الموفمون قولوا للكوتش هذا واش راح يخدم، سقسوه نورمال تسقسوا الكوتش كي يقول لكم بلي زعما يخدم لي زابدو انتوما في مخكم خموا بلي راح يدير لكم راح تخدموا في لي زابدو يعني وزيروا لي زابدو تاعكم، ولا غير راح تصيبوا افيكاسيتي والريزولتا راح تبان بلو رابيد على النورمال. هذه دو راني نشرب واحد الكومبليمون اليمونتير، هذا هو. الوغ كومبليمون اليمونتير اللي راني نشربو هو هذا نوبيفلور، يساعد على الذاكره والتركيز. بون انا في الكوتي تاعي انا نشربو باش يعاوني نكونسونطري في الميسكل وانا نخدم في سبور، يعني باش تكون عندي ريزولتا خير بلوز افيكاس داكور. مي هذا الكومبليمون اليمونتير نوبيفلور هو مليح بزاف للذاكره والتركيز، يعني مليح للناس اللي تخدم وتحقق كونسونطراسيون، مليح مام اللي عندهم الباك، عندهم لي زيكزامان، عندهم ميموار، يعني فريمون راح يعاونكم بزاف في القرايه وفي التركيز تو. كيفاش يتشرب ترجوا القرعه هكا تفتحوها وتشربوها، ولا اذا ما عجبكمش الكو تاعو ما هو الكو تاعو نورمال تزيدوه في كاس جو ولا كاس ما. لو بري تاعو يدير 135,000، انا شريته 135,000. اوسي روحوا الانستغرام تاعي راح تلقاو بوست تالي فيه، ولا روحوا للبوست سور انستغرام اللي فيه هذا الكومبليمون اليمونتير، خليو كومونتير وتاغيو زوج صحاباتكم سواء يعجبوا الباك سواء عندهم لي زيكزامان. المهم رايحين 5 منكم يربحوا سور انستغرام داكور. الانستغرام تاعي نخليو لكم هنا في لا تي في، رايحين يربحوا دي كومبليمون اليمونتير هكا باش يفيدوكم في قرايتكم اي تو داكور. ان شاء الله تكون هاد لا فيديو خفيفه ظريفه فادتكم وما كنتش ثقيله على قلوبكم داكور. الوغ هذه هي، تهلاو في رواحكم وفي الناس تحبوهم. باي باي، ابروجين فيديو ان شاء الله.